so tlhabologa go tswa ko phalane ke dumedisa kgosikgolo gape ke itumetse gore tsatsi la mosomi ke be kgosikgolo a gorogile ka gore ga re a bolo go mmata re sa robale re sa je re mmata jaanong ra re pelo tshwana boela mannong mmata sa gago o se bone ke a leboga ke a dumedisa ke bidiwa Motalekgomo Elias go tswa go Tamasane ward ke modulasetulo wa Balolokgwesi Kgosikgolo ra go rata ga ra bile go batla go gorogile go tsama di re itumetse hela thata gore bo gatile ka kwano bile o gorogile re le bana ba ga ra bile go batla motho a modimo ra go rata goroga ka pula motho a modimo ra leboga Kgosikgolo ka re go nyoretse nna ke bidiwa o senetogantse mo seroe mo makolojwane a makolojwane ee ga re a bolo go go batla mongame o itse ke itumetse go heta go itumela ke le tala e dule mo go rona le letsatsi ke a bona le tatswa mo go rona diruiwanyana tsa rona le ko ditelle tsone di a opela le dinonyane di a opela mongame re itumetse Kgosikgolo a rona modimo wa tshela re rapela modimo o tshelang mo lehatsheng ra re thank you Jesus mo gorogile ka tshosologo ebile o tsena makgwerenyana ape amen